Aber ne? Viel zu viel, zu viel Chassis. Puh, ok. Pantografo estas bona. Je la komenco de estraj bataloj resaniĝu 20 da vivo, kaj mi preskaŭ estas je estra batalo. Kaj tio signifas fakte, ke mi ne bezonas ripozi tie. Mi povas anstataŭe plibonigi karton denove, ĉar mi jam resaniĝis ĉiuokaze. Kaj tria pocio de lerteco. Rapideco. Do mi havas multe da pocioj, kiu povas helpi min multe dum unu vico. Ok, tion mi jam priskribis. Tiu povas esti interesa, sed nu ja interesa, ĉar mia problemo ĝis nun plej ofte estas, ke mi ne havas sufiĉe da energio por ludi miajn kartojn. Ĉar mi havas kelkajn kartojn, kiuj kostas 2 kaj aŭ eĉ pli eble. Kaj mi prenas fin da kartoj kaj mi ankoraŭ tiam nur havas 3 da energio krom post ripozejoj dum la unua vico. Do tiu povas esti bona, sed ankaŭ tiu povas esti bona, ĉar estas multe da ŝirmo por nur unu kontraŭ unu energio, kaj tio estas ĉar ĝi estas fantoma. Do tio signifas, ke se oni ne ludas ĝin dum vico en kiu ĝi estas en la mano, ĝi ĝi estas elĉerpita. Sed estas multe da ŝirmo por unu, kaj havi sufiĉe da ŝirmo estas ankaŭ problemo. Do ankaŭ mi volas ambaŭ tiujn. Mi vere ne certas. Pensas, ke mi prenos ĉi tiun. Ok, do mi povas forĝi por plifortigi karton. Mi volas plifortigi tiun por denove havi pli da forto, kaj tiun por ke ĝi faru tuj jam 3 pli da damaĝo. Tio estas sufiĉe multe por tiu efiko. Do la estro estas ŝlimo, do tio fakte ja povas esti pli da multe da malamikoj samtempe. Do mi pensas, ke mi elektos ĉi tiun. Do daŭrigu, kaj jen la estro estas la ŝlimĉefo. Ĝi komencas per taktika celo. Ĝi volas doni stat-malbonigon al mi denove. Denove ankaŭ tiu volas tion. Kaj ĝi estas ŝlimo, do ĝi tuiĝas kiam ĝia vivo estas je al sub 50%. Ĝi fariĝos 2 pli etaj ŝlimoj. Kaj kun la tiama vivo, do se mi tuj donas damaĝas lin kontraŭ je ĝis tie, nur tiom da vivo havos la du ŝlimetoj. Mi ŝatus uzi tiun, sed mi ne povas, ĉar ĝi ne celas ataki. Do mi komencas simple per ĉi tiu. Prenu pli da mi devas ludi tiun por ke bone perdi ĝin por la fantoma, kaj mi simple atakos denove. Oh, mi havas ankoraŭ 2. Oh jes, por tio mi ankoraŭ havas 2 pli da energio, kio ne helpas min nun, bedaŭrinde. Kotoŝputco, 3 da ŝlima en mian forĵetstakon. Ok, do nun mi povas flamigi por iĝi pli forta. Ĝi ankoraŭ ne atakas, ĝi faras ion nekonatan. Mi pensas, ke mi volas malfortigi ĝin, ĉar povas esti, ke venontfice ĝi povas ataki. Estas sufiĉe verŝajne, ĉar ĝi jam ne atakis dum 2 vicoj. Ĝi preparas fakte, kaj nun ĝi celas ataki por sufiĉe multe da damaĝo. Do mi volas ŝirmi dum ĉi tiu vico kontraŭ tiu atako. Ok, mi volas preni pli da kartoj por espereble trovi pli da ŝirmo. Ne, nu ankoraŭ eblas, ĉar mi ne ludos tion. Ankoraŭ eblas, ĉar ankaŭ per tiu mi prenos pli da kartoj. Jes, denove tiu. Do mi nur prenos 2 da damaĝo de tiu forta atako. Tio ne estas malbona.
Fakte oni jare saniĝas la tuton de onia vivo post la post iu acto do post la estra batalo. Ok, mi povus simple fari tridek damaĝo tiel aŭ mi povas denove pli malfortigi ĝin. Mi pensas ke tio estas farinda. Tio ancora faras pli da damaĝo dek anstataŭ ok, do mi tamen uzu tiun. Do ĝi preskaŭ estas je duono de ĝia vivo, do tio fakte bonas. Mi ne planis tion, sed tio bonas, ĉar venontvice mi povas espereble fari multe da damaĝo, por ke ĝiaj idoj, mi diru, ne havu multe da damaĝo, sed fakte mi ne povas, ĉar mi ne havas atakajn kartojn. Mi povas simple forigi tiujn ŝlimajn kartojn kaj defendi iomete. Ĝi denove preparas, mi pensas. Tio devas esti tiu nekonata celo. Se tio estas bona, fakte, ĉar mi povas interrompi ĝin. Fakte, kiam ĝi duiĝas, tio interrompas sian antaŭan aĝon. Bedaŭrinde, mi ne povas fari tre multe da damaĝo. Sed ja, iom do. Mi ĉiokaze devas fari tion, ĉar alie mi prenus multe da damaĝo. Kaj mi povas elĉerpi kelkajn ŝlimojn, por ke ili ne plu ĝenu min poste. Do jen duiĝo. Okej, denove ili atakas tre forte. Eble mi povas... Ĉu mi povas fari tridek de damaĝo al unu? Jes, tion mi povas... Nu, fakte ne, tion mi ne povas fari. Krom se mi prenas... iun gravan karton. Ne, tion ne sufiĉas, ĉu? Ne, mi povas... Ho, ja, sufiĉas. Kial? Do tridek sep... Jes, se sufiĉas. Okej. Ah, jes, mi forgesis tion. Mi ŝatus havi tiun denove, mi pensas. Havle tiun. Mi ne ankoraŭ ne havas sufiĉe da forto, por ke tio estas tre bona. Por ke tio estu tre bona. Tio ne estas bona frazo, fakte. Mi pensas ke mi ne povas uzi por ke tio. Nu, mi aprenas damaĝon de tiu, sed tiu duiĝas denove. Do, ancora tiu ne atakis. Finfine mi povas uzi tiun, con iu okazon. Tiu preskaŭ sufiĉas por mortigi tiujn du. Sed ne tute. Ja se mi atakas unue... okej. Mi povas tion fari, do mi ataku tiun, kaj poste uzu tiun, por ke tiu mortu. Tiu ja atakos denove, sed mi pensas ke mi devas... Mi tamen devas fari tion, ĉar... estos tro da damaĝo se mi... dum la sekvontaj vicoj se mi ne mortigos kelkajn. Bone, mi pensas ke mi ja venkos. Okej, ili ne atakas, sed mi tamen volas uzi... tiu fantoma armaĵo verŝajne, sed unue mi prenu kroman karton. Jes, do mi povas simple... Ha... dudek du... Eble mi ne zorgu pri tio, se mi... jes, mi pensas ke mi volas simple ataki tiun, por... Ne, mi tamen ne volas fari tion, ĉar se mi atakas nur tiel, ĝi ankoraŭ ne duiĝas, kaj mi povos fari tion se mi bezonas, kiam ĝi atakus. Ĝi donas kelkajn stratmalbonigojn al mi. Do ekzemple nun mi povas... Okej... Mi povas rekoni okazon. Kaj mi povas... Okej, do mi prenos du kartojn, kiu estas la ŝanco, ke estas denova atako, kiun mi povas uzi por mortigi tiun ne tre bona, ĉar bato verŝajne ne sufiĉus. Fakte, ja, bato ja sufiĉus, ĉar estas 6 plus 10, la forto estus 16. Do tiu kaj tiu sufiĉus. Do estas 3 el 9, kaj mi prenos du da kartoj.
Nu, mi faru tion tamen, ĉar tiel mi certe mortigus tiun, kaj se mi prenas atakokarton, mi povas tamen fari atakon kontraŭ tiu. Sed mi ne povas, do mi devas simple ŝirmi nur tri, ĉar mi estas kaduka. Tio signifas, ke mi gajnas 20% malpli da ŝirmo de kartoj. Tio estas unu el la stat-malbenigoj, kiujn ili donis al mi lastvice. Mi ja prenas multe da damaĝo ĉi tie, sed ne gravas, ĉar mi pensas, ke mi jam preskaŭ venkis. Okay, mi povas fari multe da damaĝo, por ke ĝi preskaŭ mortas. Ne tute, bedaŭrinde, sed ja preskaŭ. Eble mi povus mortigi ĝin. Sed tiuokaze nun ĝi tuiĝas, kaj ambaŭ havos nur tri da vivo, do mi devas sufiĉe povi venki nun. Ah, fakte, turnavento jam sufiĉas. Bone! Do mi sufiĉe bone sukcesis. Mi ja prenis multe da damaĝo, sed mi neniam vere pensis, ke mi mortos. Okay, tiu pocio mi eĉ ne pripensis miajn pociojn, ankaŭ tiujn mi povus ankoraŭ uzi, sed mi ŝatas, ke mi ne devis uzi tiujn, ĉar mi povas ankoraŭ uzi ilin dum la sekvonta akto. Do, nun mi trovas tiun alian pocion, kiu sufiĉe bonas. Mi pensas, ke mi ja volas forĵeti unu de tiuj. Mi elektis tiun, ĉar mi jam havas du de tiuj, do mi havas la elekton ankoraŭ. Kaj denove karton. Tiu mi tre ŝatas la efikon, sed estas tiel multekosta, ne vere valoras. Ĉirmo ne plu eluziĝas je la komenco de via vico. Tiu ja estas tre bona. Mi povas uzi ĝin antaŭ atako, kiu kostas du, ekzemple, aŭ simple tre forta atako, kiun mi celas fari, do tio bonas. Kaj tiu povas esti bona, sed kiel mi diris antaŭe, la problemo ne estis, ke mi havas malsufiĉe da kartoj. La problemo estas, ke mi ne havas sufiĉe da energio, do mi ne elektu tiun. Do mi elektu tiun. Kaj mi daŭrigu. Mi trovas estran kofron. Do tio estas specialaj relikvoj, estraj relikvoj, kaj ofte ili donas pli da energio, do ja, sed kontraŭ iu malavantaĝo. Do dolormarko gajnas energio je la komenco de ĉiu vico, sed mi komencas tiun batalon kun du vundoj en la prenstako. Vundoj estas neludeblaj statkartoj. Aŭ mi povas elekti Sozuo. Ankaŭ gajnigas energion je la komenco de ĉiu vico, do tio estas tre forta efiko, sed mi ne plu povas akiri pociojn. Kaj eta domo faras diversajn etajn aferojn, do mi akiras unu pocion, sed mi ne povas uzi tiujn nun. Mi gajnas iom da oro, mi havos pli da maksimuma vivo, mi akiros unu karton kaj mi plibonigos unu hazardan karton. Tio estas bona, sed mi preferas havi pli da energio en tiu vico. Tio estas tre grava. Do mi pensas, ke mi volas elekti tiun, ĉar mi jam havas tri pociojn, kaj mi ĉiuokaze ne tre ofte uzas pociojn. Eble mi tro alte taksu ilin, sed nu. Do jen la dua akto, sed mi ludos tiun akton alian fojon. Mi nur elektu komencan ĉambron, por ke la ludo estu konservata. Dankon por via spektado, kaj ĝis alia fojo.